Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Viviana Lena Igai. Batang berita, Yayasan Sarawak udah mujur ngatur macham mega program pelajar kenyau ari taun 1971. Dikena mai tiap iku anak Sarawak lebih agi ari ruang bilik bepenatai pemisi mit bela ulih nampung pelajar ngagai renggat ke tinggi agi. Duta Khas Menteri Besai ngagai Republik Rakyat China betikas Menteri Datuk Seri Tiong King Sing madah Yayasan Sarawak mega udah mayuh meri bansa bantu pelajar ti bekenaka belanja bejuta ringgit ninting taun. Tu ku iya nyengkaum pengawa ngatur Ekspo Pelajar Sarawak ke diatur seretai ba semua pelilih enggau sitak menua di nengeri tu kena ke 25 Jun tu tadi. Datuk Seri Tiong bejaku munyi nya maya pengawa nyuaka baucher bantu ngepan Sekula Yayasan Sarawak 2022 di SJKC Tai Kuang Sibu kena Hari Satu. Bekaul enggau baucher nya iya ke mega kaban Kunsil Nengeri Dudong minta orang ke bekedai gari enda beambi ulih ari program nya lalu ngarapka bala apai indai meresa dulu rega ngepan sekula sebedau mutus deka meli. Dulu ari nya pemangku penolong Direktor bagi Program enggau Bantu Yayasan Sarawak, Mahathir Mohamad bejaku pengelalu iya madah ke Perintah Sarawak nengah Yayasan Sarawak udah numbuhka Palan Pelajar Tinggi IPT baka Swinburne University of Technology di Kuching, University of Technology Sarawak di Sibu, Curtin University Malaysia di Miri enggau institusyen pengelandik baka Palan Penyulut Pengelandik Sarawak Centexs ke bisi di Kuching, Lundu, Dalat, Betong enggau Lawas. Iya madah penumbuh IPT enggau palan pengelandik nya ngembuan tuju deka nentuka anak Sarawak bela ampit nampung pelajar baik ke ba akademik tauka pengelandik. Bekaul enggau bantu ngepan sekula iya madahka pengawa ngatur program nya udah dilempaika ngagai Yayasan Sarawak kenyau ari taun 2000. Berita diteruska enggau Padawan Raft Safari deka diangkan nyadi program betikas entarabangsa berengkah taun ke deka datai. Menteri Raban Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah opis menteri iya deka nyaup meri belanja ngagai program nya nengah pengawa mai penyereta ari menua bukai. Ku iya, urung 100 iku penyereta ke ngambi bagi ba Padawan Raft Safari renggat ke-18 taun tu terang mandangka program nya nerima timbal ke manah. Iya madah munyi nya maya pengerami nutup Padawan Raft Safari 2022 di Dewan Kampung Git kena Hari Minggu empai lama. Iya ke mega Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak madah, pengawa ngatur lumba nya tau bendar matak penyereta ari menua bukai ke mai penguntung ngagai sektor dagang temuai enggau hotel nengeri tu. Ba pengerami nya Datuk Seri Karim dipebasa nyuaka perais ngagai pemenang kategori 40 kilometer kayak, 22 kilometer rakit orang indu, 22 kilometer rakit hotel enggau agensi dagang temuai, 22 kilometer rakit agensi perintah enggau 32 kilometer kategori tebuka ti meleka ari Kampung Ana Rais, Kampung Timurang enggau Kampung Danu. Ba berita nangkan ke tu, Opis Menteri Raban Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang, Agensi Lumba Sarawak enggau Kaunsil Lumba Nengeri Sarawak deka majak ke sukung ngagai nama-nama pengawa ngatur pekit lumba betikas menua tu empu tauka entarabangsa di Sarawak. Sapit Menteri Raban Nembiak, Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Satu Dato Gerald Rentap Jabu madah, opis menteri iya berasai lantang sereta temegah ati meda mayuh macham pekit diatur ba nengeri tu. Ku iya, pekit nya nyadika pelasar mai bala atlet nyediaka diri sebedau SUKMA diatur ujung bulan September ke deka datai. So we are happy from the ministry, from Sarawak Sports Corporation and also from Majlis Sukan Negeri Sarawak, we are here to support any tournament. Um, we also having, we are also having, because as prelude to SUKMA, next week we'll be having our national circuit for weightlifting, which will be starting on Tuesday, and we have a big contingent also from Pahang and also from Wilayah and Selangor to come and join us. So which means that we open in the new norm, practice what we learned from the pandemic, stay healthy, stay safe, and most of all, enjoy yourself and do your best. Iya bejaku munyi nya ba pengerami nutup pekit bowling Sarawak Hornbill Invitational Challenge 2022 ke diatur di Megaland Sarawak Imat Batu Kawah kena Hari Minggu tu tadi. Ba pekit nya Chong Jun Fu ti kala nyadi atlet SUKMA Sarawak enggau menua tu ngarika ba Sarawak dipadu champion bagi kategori tebuka. Penuduk lumur dua diempu Abang Afiq Yazid Abang Azman ke bela ngarika Aba Sarawak lalu penyereta pemadu biak baru berumur 12 taun ti ngarika Sunway Megalands Ethan Damien Goh ngempu penuduk lumur tiga. Pekit ke diatur belabuh 24 ngagai 26 Jun yang mujur mata urung 160 ikut penyerta ari Sarawak, Sabah, Wilayah Persekutuan, Pahang ngau Melaka. Kelimpah ari nya, kategori ke bukai bisi diatur maya pekit tu ianya kategori baruh 12, 15, 18, 21 tahun nyengkaum terbuka lelaki ngau indu. Di Miri, Pekit Sepak Takraw Malaysia Sports League MSL tau benar meri awak ngagai nembiak menua tu mandang ke pengelandik sida bermain sepak takraw. Ko Sapit Menteri Raban Nembiak Lumba Ngau Pemansang Orang Dagang Dr. Ripin Lamat, mainnya endang dikerindu ke semua kelimpah tau nya di pelasar mai peranak sitak bukai datai ngagai menua Miri. Jadi ini sebenarnya bagus sekali ya dianjurkan di bahagian yang lain sepanjang program apa Malaysia Sport League tu supaya memberi peluang ya kepada atlet-atlet sukan setempat yang lain. Contohnya kita di Miri pagi itu ada pertandingan sepak takraw peringkat negeri. Jadi ia memberi peluang kepada peminat-peminat sukan sepak takraw di Miri untuk melihat dan menonton pertandingan tu dan juga memberi peluang kepada pemain-pemain dari bahagian lain untuk pergi ke kawasan lain lah, ke bahagian lain. Ia berjaku menyinya maya berjadi ke Pekit Sepak Takraw Malaysia Sports League MSL Renggat Negeri Sarawak 2022 di Stadium Tertutup Miri Empai Lama tu tadi. Kaban Kunsil Negeri Lambirnya megak belak ngarap ke Pekit Petikas Besai megak ulih diatur bak sitak bukai kelimpah di Kuching. Ini memberi peluang ya kepada peminat-peminat sokan untuk menyaksikan pertandingan di yang satu peringkat yang tinggi ya, di peringkat negeri. Jadi ini yang masa yang sama akan menggalakkan belia-belia dan juga peminat sokan setempat untuk menonton dan menyertai pertandingan. Agi nampung isi berita, Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB dia tu seminak nganti pemendar ari upis pengeregister Gerempung ROS numbuh ke sayap Raban Nembiak Parti Sidak. Tuai Sekretari Politik ngagai Premier Sarawak Fazruddin Abdul Rahman madah ke partinya udah nganjung ke pemintanya ngagai ROS sebedau tu. Pergerakan belia PBB Sarawak iaitu merangkumi 1828. Jadi apabila ianya telah diluluskan, maka proses yang seterusnya adalah untuk kita mendapat kelulusan daripada ROS. Tapi dalam masa yang sama, sejak diumumkan hasrat PBB menubuhkan 1828, kita sudah mengumpul 1828 seluruh Sarawak. Jadi mereka telah mendaftar secara online hasrat ataupun their interest to join gerakan belia PBB ini. Jadi we have a pool of names di mana kita akan susun atur proses yang seterusnya selepas mendapat kelulusan daripada ROS. So maksudnya bila telah diluluskan di peringkat ROS, maka kita akan menjangkakan setiap cawangan PBB di Sarawak akan membentuk. Ia berjaku menyinya maya di randau media udah berjadi ke pengerami nutup skuter Show Off 2022 berserimbai hari terbuka Raban Nembiak Taman Matang Jaya Bike Empire Matang Jaya Kuching kena hari 1 tu tadi. Ia akan megak Kaman Kunsil Negeri Tupong melabak ke Nengah Penumbuh Sayap Partinya. Semua pampang PBB bak serata negeri dekat belak ngadu ke pengawak kesebaka berenggat pampang enti udah nerima pemendar ari ROS. Fazruddin ngarap ke penumbuh sayap Raban Nembiak Partinya. Raban Nembiak dituk dekat diiri ngau penemu politik ti dekat pulai ke pemayat ngagai pemansang rakyat dudi arila. Bekawal ngau hari terbuka Raban Nembiak Taman Matang Jaya. Tiga itik program mudah diatur sertai ianya program berupan Taman Matang Jaya, Pekit Futsal 1828 ngau Skuter Show Off 2022. Berita udah tu, pemansang bersitak kunsia dengeri Dun Balingian dekat majak disungkak kari macam bengkak projek kedigagak nengah program Transformation Mono Pesisir RTP. Kaban Kunsia Negeri Balingian Abdul Yakub RB madah tu nyengkaum projek ngagak jalai Telian Bypass ngau jabatan baru ti nyambung Kampung Penakup Cina ngagai seberai Kampung Teh. Ia madah tender dua itik projeknya dekat dibuka bulan Julai ke dekat datai. Baru bulan 7 tender. Jalan ari Mukah ngagai Ulu Mukah, Tellian Bypass nama iya. Udah nya bisi jembatan baru ari Kampung Penakub Cina ke seberai Kampung Teh. Nya iti nya sigi udah di approve ba Premier lama tang iya baru ka di ditenda orang dalam bulan tujuh tu. Ti nitih information ke diberi ngagai aku lah. Udah nya ari seberai nya lagi aku benung minta jalai ari jembatan nya terus mutung ngagai Coastal Highway kitai. Jadi kitai ulih ngena jalai nya ke muka ni nemu jembatan kuning nya bisi nama-nama enda lama kitai tu suba kitai meda lah tungkang ngelantak ke nama nya. Utai tu meh dipadah ku ngagai Premier ari nya. Nya meh kebuah kitai mesti bisi siti ke jembatan baru chun. Nama-nama. Bejaku ba program Abas Ukas Ngiling Bidai ba Rumah Pantau Telajan empai lama tu tadi, Abdul Yakub madah bela disengkaum ba langgur projek iya nya melakin jalai nebing sungai ari Mukah nyentuk ke Jematan Balingian. Ku iya tu bela mungkur peminta ngaga hotel di Balingian ke udah dikemendarka ti benung ba renggat pengawa ngaga dokumentasi. Iya enggau nya ngarapka ari perengkaguna infrastruktur ke chukup, Balingian tau bendar diangkat nyadi pelilih menua jemah ila. Ba berita kepenudi ungkup ngalih hari tu, mensia mayuh lebih agi bala apai indai ditangkan bela nyeliahka penyakit jari, kaki enggau mulut HFMD ke diatu majak mayuh nyadi ba nembiak di Sarawak. Pemerita Unit Komunikasyen enggau Pemadah Sarawak UKAS bisi ngerandau beberapa iku mensia mayuh di Kuching bekunsika penemu sida sentang penyakit berampit nya. First of all, kan kita buat kena COVID semua kan. So mostly kita memang akan jaga hygiene lah. Jadi bila jaga hygiene, once anak-anak kita dah balik dari jalan-jalan ke or playground ke, basically kita memang akan suruh sidaknya cuci tangan lah. Ya paling penting. Mun kita si suruh sidaknya cuci tangan, all the germs dari luar, in fact ada kan COVID masih ada. Daknya boleh dapat two in one, HFMD and COVID. So, after kita balik dari jalan-jalan ataupun somewhere lah playground, kita suruh anak-anak kita mandi. After mandi, cuci pakai antibakteria selalu lah. Before masuknya, make sure kita spray setidaknya pakai Dettol selalu lah. So, mostly nembiak memang akan si kena jangkit lah. Ya, terpulang kepada parentsnya, mau doublekan lagi setidaknya pun hygiene. Coba. Okay. Pasal penyakit HFMD, kami sebagai parent tu ada juga mula langkah berjaga-jaga untuk mencegah daripada penyakit tu berjangkit. Contohnya sebelum nya masuk sekolah, cikgunya ada cuci tangannya. Contohnya balik ngambil darinya sekolah pun cikgu dia cuci tangan juga. Asal balik ke rumah pun kami terus berinya mandi apa semua. Lepas ya cikgu di sekolah pun ada juga madah pasal langkah-langkah pencegahan, pasal kebersihan anak-anak. Sebab penyakit ini tu pun lebih senang berjangkit. So lebih baik mencegah daripada kita ngubat lah. Saja lah. Kami rasa mungkin before ya basuh tangan ke untuk kebersihan kampung bah. Jaga kebersihan supaya anak kita sik terkena penyakit jangkit dia lah. Pesanan kami dengan orang awam di luar ya, jangan lembak anak ke tempat ekspos gila supaya anak kita orang sentiasa selamat daripada penyakit jangkit dia. Penyakit berampit HFMD nyadi ari dua virus ianya Coxsackie virus A16 enggau enterovirus 71 EV71. Nitih ke rekod ari Opis Menteri Pengerai Malaysia, bisi 90% kes HFMD nyadi ba nembiak ba menua tu ke beumur 5 taun ke baruh. Kelai penyakit HFMD baka diayan ke tu. Naka tu lulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Viviana Lena. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS Channel di YouTube. UKAS hashtag bekunsi penerang ke amat.